sur notre sujet. Pour ceux qui étaient là dimanche passé, nous étions bénis par le pasteur Neville. Amen. Amen. Vraiment, c'était quand même bien. J'ai toujours aimé sa manière d'apporter. Eu sempre amei a sua maneira de trazer. Je le vois, il a toujours l'habitude de l'enseignement. Ele tem sempre o hábito do ensinamento. Que Dieu nous bénisse E que puissamment. Deus abençoe poderosamente. Son ministère. E seu ministério. Pour venir toujours nous soutenir pendant que nous sommes en difficulté. Quando ele vem nos sustentar quando nós estamos em dificuldades. Et surtout prêcher sans micro, c'est quelque chose de très difficile. Sobretudo pregar sem micro é uma coisa muito difícil. Nous croyons que Nós même cremos. Jésus, quand il partait prêcher, il n'avait pas de lance-voix. Quando Deus ia pregar, não tinha microfones. Même Jean-Baptiste, quand il criait, Nem quando gritava João Batista, il n'avait pas aussi de micro. também não havia holofontes. Malgré, c'est important. Apesar que é importante, Mais s'il y a des conditions qui ne permettent pas, se as condições não nous permitem, devons le faire. devemos fazer. Amen. Amém. Nous sommes là presque 2 ans en train de prêcher sans micro. Estamos há 2 anos quase pregar sem micro. Malgré c'est difficile, Apesar que é muito difícil, mais nous continuons à le faire. mas continuamos fazendo. Et ça, c'est donné pour l'œuvre du Seigneur. É isso que se chama se entregar para a obra do Senhor. Nous allons encore étudier ce point. Vamos estudar esse ponto. Le respect des serviteurs de Dieu. O respeito nos servos de Deus. Comme j'avais dit que nous allons descendre pas à pas. Como eu disse que vamos descer em passos a passos. J'ai écouté un homme de Dieu qui a prêché ça encore ces derniers temps. Ouvi um homem de Deus a pregar esses últimos Il a dias. prêché ça une journée Ele pregou dia dans son église. na sua igreja. Le respect, c'est fini. O respeito Il a acabou. mélangé tout dans le même jour. Ele misturou tudo no mesmo lugar. Oh, bien-aimé, toi, tu as la capacité, moi je n'ai pas. Bem, amado, você tem essa capacidade e eu não Mais tenho. nous essayons quand même d'aller étape par étape. Mas nós tentamos ir etapa por etapa. Est-ce que vous comprenez? Estamos a entender mesmo. Nous allons maintenant parler Vamos falar agora les respects des serviteurs de Dieu. acerca do respeito aos servos de Deus. Je parle sur les Éphésiens 4. Eu me refiro aos Efésios 4. Ça, Isso ali, Éphésiens 4, Efésios 4, 11. 11. Qui veut dire pasteur, Que quer dizer pastor, apôtre, apóstolo, docteur, doutor, évangéliste evangelista et prophète e éminent. profetas menores. Je répète, Eu vou repetir. les serviteurs dont je parle ici, Os servos cujos eu me refiro ce n'est aqui pas le prophète. não é profeta. Là, le prophète, nous avons parlé. No profeta nós falamos. Amen. Amém. Maintenant, je parle des Éphésiens 4. Mas eu me relaciono com os Efésios 4. Après, peut-être, nous pourrons descendre de parler les dons d'un Corinthiens 12. Depois vamos descer a falar acerca do dom de Coríntios Mais 12. pour l'instant, Mas por instante, je parle d'un Éphésiens 4. mas eu me refiro aos Efésios 4. Qui sont Quais são esses? apôtres, comme Apóstolos. dit la Sainte Bible, Como disse a Santa Bíblia. étant montés en haut. Subindo no alto. Qui c'est lui qui est monté en haut? Quem subira no alto? C'est le Seigneur Jésus Christ. É o Senhor Jesus Cristo. Étant monté en haut, Subindo no alto. il a donné les dons aux hommes, Dera dons aos homens. pas aux femmes. Não às mulheres. Mais les dons d'un Corinthiens 12, j'avais déjà dit ça, Mas o dom de 1 Coríntios 12 que même la femme peut en avoir. que até a mulher pode ter. Si c'est la vérité, répondez quand même. Se é verdade, responde Mais para mim. ici, l'écriture est claire. A escritura é clara. Étant monté en haut, Subindo no alto, il a donné les dons aux hommes dera dons aos homens. qui sont Quais são? apôtres, Apóstolos, pasteurs, pastores, docteurs, doutores, évangélistes evangelistas et prophètes e profetas pour para l'édification a edificação du corps do corpo de Christ. de Cristo. Vous êtes d'accord? Está de acordo? Et je vais vous dire quelque chose. E eu vou dizer algo. Le frère Branham me dit, Dissera, irmão Juan, Marc 16, Marcos la 16, dernière commission, a última comissão, qui dit ceci: que disseram assim, allez partout dans le monde entier ide em todo
comissão. frère Branham me dit, Disseram, irmão Branham, cette commission-là esta comissão n'était pas donnée aux anges. não foi dado a anjos. La commission A de comissão Marc de 16 Marcos 10 a a 16 été donnée foi dado pour les hommes comme moi. a homens como eu. Est-ce que c'est la vérité? Será que é a verdade? Dieu Deus n'utilise pas les anges pour prêcher aux hommes. não usa anjos para poder pegar os Les homens. anges viennent pour apporter un message. Anjos vêm para poder trazer uma mensagem. Mais s'il y a la parole à prêcher, Mas se existe a palavra a ce ne pregar, sont pas les anges qui prêcheront la parole. não são anjos que pregam a palavra. Ce sont des hommes São homens nés par la femme nascidos por mulheres qui ont des défauts. que têm defeitos. Est-ce que vous suivez? Vocês estão a seguir? Ces hommes ici, Estes homens ce ne aqui sont pas des anges. não são Ce sont anjos. des hommes comme toi. São homens como você. Premièrement, je vais vous retirer que vous puissiez savoir. Primeiramente eu vou vos trazer a saber. Ils ont des défauts. Estes são falhos. Têm defeitos. J'ai besoin d'attirer votre attention. Eu quero atrair a tua Que vous atenção. puissiez garder ça. Que vocês possam guardar isso. Des hommes dont je parle, des serviteurs ici, Homens que eu falo como servos, si ils sont pas, et je parle de vrais serviteurs, je ne parle pas falo de faux, dos verdadeiros, não me refiro aos des falsos. vrais serviteurs de Dieu, Verdadeiros servos de Deus, appelés de Dieu, chamados por Deus. peu importe comment il est, Pouco importa como este é, il a les défauts. tem defeitos. Amém. J'ai besoin que vous puissiez me soutenir si c'est la vérité. Eu gosto que você possa me escutar essa Et verdade. il peut commettre l'erreur. Pode cometer erros. L'unique personne A única que Dieu pessoa ne peut pas que permettre Deus não permite commettre l'erreur, cometer erros c'est le prophète. é o profeta. Parce que quand un prophète commet l'erreur, Quando o profeta comete c'est erros, difficile, je vais vous dire la vérité. pode ser a C'est verdade. pour enseigner Dieu É para ensinar a Deus et pour enseigner son peuple. e para ensinar o seu povo. C'est pour ajouter quelque chose dans l'importance de Dieu. Acrescentar algo a Mais Deus. Éphésiens 4, Mas Efésios 4, s'il ne se sanctifie pas lui-même, se não se santificar il sozinho, va commettre des erreurs. vai falhar muitas vezes. Est-ce que vous êtes d'accord? Estás de acordo? Les Éphésiens 4, Efésios 4 ce sont des hommes naturels são homens qui naturais sont comme toi, que são como qui você, ont des sentiments comme toi, têm sentimentos como qui você, ont des besoins comme toi, você também como qui você, marchent comme toi, caminham como você, qui a la circonscience et la conscience différente que tem avec a celle du sua prophète, consciência e sua consciência diferente do qui profeta, ont la conscience et la circonstance comme celle de que toi. tem como a tua, La seule différence a única diferença qui existe que existe entre un Éphésiens 4 entre o Efésios 4 et l'homme e naturel, o homem natural c'est le don. é o não. Amen. Suivez bien, mes frères. Digam-me bem, meus irmãos. À partir de là, vous êtes d'accord? Até estamos de acordo. La seule différence A única qui diferença existe, que existe. moi, votre frère ici, Eu, vosso irmão aqui, j'ai mes défauts. eu tenho os meus defeitos. Amém. C'est ça le problème dans nos églises. Esse é o problema nas Les igrejas. pasteurs qui se pensent qu'ils sont tellement saints. Os pastores Et quand pensam ils que são commettent tão l'erreur, santos. c'est là qui amène les désordres. Quando cometem erros, onde trazem Moi, erros. je dois vous dire la vérité. Tem que ser a verdade. Eu. La seule différence A única qui me diferença fait monter du haut de la que chaise, me faz subir atrás do c'est púlpito le don. é o dom. Et nous allons un peu écouter. E vamos ouvir bocado. Qu'est-ce qu'un don? O que é isso dom? Amen. Amém. Écoutez ce que le prophète a dit. Ouçam o que disseram Vous aimez le prophète? Vocês amam o Dans profeta? l'expérience No sermão da experiência. numéro 2, Segunda parte. prêcher les
14, 12, 47. 14, 12, 47. Paragraphe 4. No ponto 4. Je descends vers 2. Eu vou descer. Qu'est-ce que le prophète dit? O que disseram o profeta? Mas on dirait que quelque chose était simplement descendu. Talvez alguma coisa desceu Et avait donc dit la chose. e disse a coisa. Et cela était réglé dans mon esprit pour toujours. C'est ce que c'était. E foi resolvido no meu espírito para todo sempre o que é. Écoutez, Ouçam, quelque chose a dit. algo disse. Ces hommes-là Aqueles homens ali prêchent la parole. falam a palavra. Mais Mas c'était un don. isso é dom. Amen. Amém. Ces hommes-là Esses homens prêchent la parole. pregam a palavra. Mais ceci Mas isso aí est un don. é dom. Chacun dépendait de sa propre foi. Cada dependia da sua própria fé. Mais ceci, Mas isso aqui c'est par les dons. é pelo dom. Écoutez, Ouçam. c'est ça mon cas. E esse é o meu caso. Ça me dépouille. Isso me descarrega. Or, Oh, ce n'est pas moi les dons. por enquanto não sou eu o dom. Branham, ce n'est pas lui les dons. Não é o Bwana o dom. Le prédicateur, ce n'est pas lui les dons. O pregador não é o dom. Mais, écoutez qui est les dons. Ouçam quem é o Ce dom. n'est pas moi les dons. Não sou eu o Vous dom. voyez, Estão a ver? je crois Eu creio qu'il y a des dons, que existem dons. c'est vrai, É verdade. qui sont dans le monde. Eu creio que existem dons que estão no Mais mundo. les dons, Mas o c'est dom ce que Dieu envoie pour le ciel. é o que Deus envia para o céu. Est-ce que vous êtes d'accord? Amém. C'est Dieu qui envoie les dons. É Deus que envia dons. Les véritables dons Verdadeiros dons viennent de Dieu. vêm de Deus. J'ai besoin que le peuple dise Amen. Você que não pode dizer Les amém. véritables dons de Dieu, Verdadeiros dons de ça Deus. vient de Dieu. Vem de Deus. Les dons, O c'est dom ce que Dieu envoie é o que Deus envia depuis les ciels. desde o céu. Est-ce que d'accord? Vocês estão de acordo? Cela est simplement enveloppé Isso é simplesmente velado dans un corps humain. num corpo humano. Les O dons dom est enveloppé, está velado, est gardé, está guardado, est protégé está protegido dans un corps humain. num corpo humano. Amém. Ou, écoutez, Ouçam. ou dans n'importe quoi Ou qualquer coisa. où Dieu veut le mettre. Aonde Deus quer colocar. Dieu du ciel Deus do céu peut prendre son don, pode tomar o seu dom, mettre ça dans un être humain colocar num ser humano qui a des défauts, que tem defeito, qui a des erreurs, que tem erro, qui peut commettre des défauts. que pode cometer Mais erros. il a un don venant de Dieu. Mas ele tem dom que veio de Le Deus. Branham continue. Irmão, bora possível Il dizer. peut mettre ça en n'importe quoi Ele pode colocar a qualquer coisa que Dieu veut le mettre. que Deus quer colocar. Et Ouçam. un jour, Dia il a choisi ele escolheu de le mettre o colocar sur le serpent de a rein, serpente de bronze. placé sur une pêche. Colocado numa vara. Alléluia. Dieu du ciel, un jour, Dia Moïse était quelque part. Moisés estava num certo Il dit, sítio. cette fois-ci, ce n'est pas Moïse. Dessa vez não é Moisés. Moïse, Moisés, je te mets de côté. coloca de lado. Mais Mas j'avais maudit quelque chose eu amaldiçoei algo dans le jardin de lá Éden. no Éden. Mais Mas quand
pour ce temps-là, Para aquele tempo pour ali. ce heure-là, Porque aquela hora pour aí. ce moment-là, Aquele momento pour ali. cette guérison-là, Aquela cura ali. ce n'est pas Moïse. Não é Moisés. Dieu Deus utilise une verge, utiliza uma une vara. verge sec, Uma vara qui seca. n'a pas de vie, Que não tem qui vida. n'a pas de vie. Que não tem vida. Le serpent était déjà A mort. serpente já estava Il ne morta. peut pas transmettre la Não verge. pode transmitir a vida. Alléluia. Ei. Et pour que le serpent A fim que a serpente soit élevé, seja exaltada. il faut une verge É necessário uma qui ne vara. peut pas soulever Jésus-Christ, Você não pode levantar qui ne Jesus. peut pas voir Você Jésus-Christ não pode ver Jesus sans Cristo l'homme. sem o nome. Ei, mano. Alléluia. Ei, mano. Aujourd'hui, Hoje, tu ne verras jamais Jésus você não vai ver si tu ne Jesus. regardes pas l'homme. Se você Et não quand tu olhar regardes ton Quando frère, você olha teu tu irmão, vois Dieu. você vê Deus. Même ses Mesmo erreurs, seus Dieu erros, est avec Deus lui. está com ele. Même ses défauts, Mesmo seus Dieu defeitos, est avec Deus lui. está com ele. Ils sont d'abord Amen. Vamos lá também. Ei, mano. Moïse, écarte-toi. Moisés, aparta-te. Peuple de Dieu, écoutez. O povo ouça. Vous êtes mortis par les Nós, serpents. mordidos pela serpente, Oh, la mort vous attaquait. a morte nos atingiu. Moïse essaie de monter dans la montagne. Moisés chegou sobre o monte. Dieu lui dit descends. Deus disse, La desce. solution est là. A solução está ali. Dis seulement au peuple Apenas informa o de povo regarder de olharem au serpent. na serpente. La solution est là. A solução está ali. Si toi tu dis, Se você disser, non, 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 non. não, Moïse, Moisés, tu nous avais dit você nos qu'on ne disseste peut pas adorer que não se pode adorar les images taillées. imagens talhadas. Moïse, Moisés, tu nous as enseigné você nos ensinou qu'on ne peut pas que regarder não se pode adorar les images taillées. esculturas. J'ai dit encore, Eu disse novamente, regardez olha na serpente, les serpents a des reins. serpente de bronze. Alléluia. Amen. Le même Dieu qui avait dit, O mesmo Deus que disse, pour ce moment-là, naquele momento pour ali, ta guérison, il te dit, regarde olha le serpent des reins. a serpente Si de toi tu bronze. regardes Se ailleurs, você olhar no la outro mort va sítio, t'attaquer. a morte vai te Si tu atingir. regardes à quelqu'un Se d'autre, você olhar numa outra la pessoa, mort va a t'attaquer. morte vai te La atacar. seule A personne única à pessoa regarder, c'est le Seigneur é o Jésus-Christ. Senhor Jesus Cristo. Amen. Les Amen. dons, les dons O dom est dans une personne. está numa pessoa. Les serpents n'avaient pas de vie. A serpente não tinha vida. Même la verge Mesmo a vara, qui soulevait les serpents. que levantava a Parce que serpente. le frère Branham a dit, Esse é uma dans vara. d'autres types, E outros tipos. les serpents représentaient Jésus-Christ. A serpente representava Jesus. C'est le jugement frappé. É o julgamento ferido. Amen. Amen. Mais nous voulons montrer Mas queremos mostrar que les dons que o dom a été toujours enveloppé sempre foi velado dans com un ele homme no homem. ou n'importe quoi. Ou qualquer coisa. C'est le prophète qui le dit. Esse é o profeta que disse. Balaam, on lui a déjà dit Balaão lhe disse que tu ne peux pas maudire ce peuple. que você não pode amaldiçoar o povo. Lui, comme il était ambitieux, Como foi il ambicioso. voulait l'argent, Ele quis dinheiro. il voulait maudire. Quis amaldiçoar. Comme les dons Como o dom. peut s'envelopper n'importe qui, Quando se vê qualquer sítio. l'animal qui le conduisait, A mulher que ele conduzia il regarde. olhou. Il a parlé au prophète Falou Balaam. ao profeta Balaão. Balaam, Balaão. tu ne regardes pas l'ange de Você l'Éternel. não é um anjo do Senhor. Dieu du ciel Deus do céu est capable é capaz d'ouvrir les yeux de abrir os à olhos qui il veut. a quem ele quiser. Recevez ça au nom de Jésus-Christ. Amen. À n'importe qui. A quem ele Même si tu quiser. es malade ce matin, Esse foi dessa manhã. Dieu du ciel est É capable capaz de te de guérir. te curar. Ei, Les dons. é o dom. Nous voulons que chacun de nous sache Queremos que cada um de nós que possa saber même ton frère que mesmo teu irmão peut t'imposer les mains. vai te impor as mãos. Parce que le don a été toujours enveloppé par une personne. Porque o dom é coberto sempre por uma pessoa. Ne venez pas seulement chercher les pasteurs. Não venha buscar apenas do pastor. Ayez confiance Tenha confiança les uns et les uns autres. com os outros. Amen. C'est la Bible qui le dit. É a Bíblia que fala. Et continuons la commission de Moïse. Vamos continuar a comissão de Qu'est-ce Moisés. que le prophète a dit? O que disse o profeta? Prêchez les 10, 1, 50. 10, 1, 50. Paragraphe 7. No ponto 7. Maintenant, Agora,
tant que point. Quando que reticência, Un don de guérison. don de cura. Là, point. Ali, reticência. Beaucoup de gens ne comprennent pas ce que signifient les dons. Muita gente não entende o que significa dom. Personne ne peut guérir en dehors de Christ. Ninguém pode curar fora de Cristo. Amém. Est-ce que vous êtes là? Eles estão ali. Donc personne ne peut Quer dizer que guérir ninguém pode curar en dehors de Jésus. fora de Jesus. Écoutez, Ouça. peu importe quel don que vous avez, Pouco importa o dom que você tem. écoutez, Ouça. c'est Christ qui est le donateur. É Cristo o doador. Donc le Amém. don vient de Dieu. O dom vem de Même Deus. si Dieu te donne la capacité Deus nos deu a capacidade de guérir, de de curar, prophétiser, de tu dois profetizar. savoir Você saber que ce n'est pas toi le que não é donateur. você o doador. Tu as le don, Tens o dom, mais il y a le donateur. mas existe Le o donateur, doador. O c'est doador le Seigneur é o Jésus-Christ. Senhor Jesus Cristo. Amém. Frère Branham me dit, voyez, Disse, irmão, veja bocado. vous n'êtes pas guéri Não sois curado que par Jésus-Christ. apenas por Jesus Cristo. J'aimerais lire juste un petit passage de Gostaria de ler uma passagem da Escritura. Vous n'êtes pas guéri Vós não estáis curados par moi, por mim, vous êtes guéri c'est vós não estáis curados por Jesus Cristo. Amen. Amém. Donc cela vous montre directement Isso vos mostra que diretamente ces hommes ici que esses homens aqui ont des dons authentiques. têm dons Je ne autênticos. parle pas ceux qui n'ont pas de dons authentiques. Eu não falo os autênticos. Je parle ceux qui ont des dons authentiques. Eu me refiro aos Qui autênticos viennent de Dieu. que vêm de Deus. Et le frère Branham me dit, E disseram, irmão, on Branham, n'achète pas les dons. não se compra o dom. Ei, irmão. Même la Bible le dit. Mesmo a Bíblia On n'achète pas les dons. não se compra Vous dom. venez d'écouter avec vous. Ouvimos convosco, Notre prophète nous a dit disseram os que profetas, les dons viennent de Dieu. que o dom vem de Je Deus. crois bien que vous êtes d'accord avec moi. Eu quero então que On vocês n'achète comigo. pas les dons. Não se compra dom. La seule chose que je connais, A única coisa que eu sei, selon la Bible et les prophètes, segundo a Bíblia e o profeta, les dons se transmettent. o dom é transmissível. Mais acheter, Mas on comprar, n'achète pas não les se dons. compra dom. Ei, mano. Est-ce que vous n'êtes pas d'accord avec moi? Vocês estão de acordo comigo? Je dis encore, Eu repito novamente. même les ministères Mesmo o ministério se transmettent. é transmissível. Amen. Le frère Branham dit, Isso é irmão Branham. Timothée n'avait pas de ministère, Timóteo não tinha nenhum mais des ministério. ministères Mas o ministério étaient transmis par son foi grand-père. transmitido pelo seu avô. O seu avô. John Smith John Smith n'avait pas de ainda ministère, também não tinha ministério. mais des ministères qu'il a Mas o que ele tinha como ministério étaient transmis par Rebecca, foi transmitido por Rebeca, l'enfant du prophète. a filha Le do frère Branham profeta. dit, Disse irmão Branham. dans l'union du mariage, Na união do c'est casamento, là que le ministère est transmis de l'homme. é ali que o ministério transmitiu ao Comme homem. la femme ne peut pas Como prêcher, o homem não prega, le ministère qui devait se manifester à la femme, que tinha que se manifestar na quand on mulher. pose les mains, Quando se põe as est mãos, transmis à l'homme. há uma Même si transição. dans cette lignée-là, Vamos daquela il linhagem. n'y a jamais eu un ministre, Nunca houve um ministro, mais s'il vient se marier mas serviu se dans casar une famille de Lévi, numa família de Levi, en se posant les mains, impondo as le mãos, ministère est transmis há uma transição ministerial à l'homme. ao homem. Amen. Et Ei! on est avec les ministères. Nasce-se com ministério. On est avec les dons. Nasce com dom. Ça se transmet É transmissível et aussi e também on ne peut pas l'acheter não se compra. et on est avec. E nasce com aquilo. Est-ce que vous êtes d'accord? Estamos de acordo? On ne peut pas acheter les Não se ministères. compra o ministério. On est avec le ministère. Nascemos com o ministério. Ça se transmet aussi. Também é Je transmissível. vais lire les prophètes. Eu vou ler o profeta. Moi, je m'abase sur ce que le prophète dit. Eu estou me baseando ao que diz o Notre profeta. église, Bible, prophète. Nossa igreja, Les signes Bíblia, du pasteur profeta. de
fort. Il y a le pasteur. Est-ce qu'on peut dire ça? Et s'il est le pasteur Il y a le de pasteur fort. fort. Ici, prophète Branham, Prophète Branham, la Bible, la Bible, point bas. Ponto y acabou. Amen. Amen. Même mes sentiments, Même nos si sentiments. je filtre ça, Ça oui, filtre aqui. veillez. Vem. Trouvez-moi mes frères. Me encontram. Vous devez m'aider. Je vous en prie. Você deve me ajudar, por favor. Je vous en prie. J'ai besoin d'aller au ciel. Eu preciso ir também no céu. Par vous aussi, Por vocês também. vous pouvez m'aider Vocês podem me ajudar. si j'essaie de router. Se eu tentar me desviar. Amen. Dizemos amém. Amen. Mais j'ai toujours demandé de lire. Eu sei. Lisez, prenez des brochures. Toma a Lisez. brochura. Dieu Leia. dans son peuple. Deus do seu povo. On n'achète pas les mystères. Não se compra. On n'achète pas les dons. Não se compra. Dieu dans son peuple. Deus do seu povo. Prêchez le 27 et 250. 27 e 2,50. Paragraphe 7. No ponto 7. Pour ceux qui me suivent, suivent. Aos que estão me seguindo, sigam. Bien des gens Muita gente ont une fausse idée de ces réunions. tem uma falsa ideia nessa reunião. Ils pensent que, Eles pensam comme l'évangéliste como est là, como o evangelista está ali, ou plutôt que la personne qui prie pour les malades est partie, ou então que a pessoa que ora para os enfermos foi, toute la puissance de la guérison est partie. que todo o poder da cura foi com ele. Et ils pensent que comme Branham est parti, Eles pensam que como Branham et foi, Branham est allé afin que toute la guérison divine. Branham foi com toda a cura divina. Non, mon frère, Não, meu irmão. la guérison divine A cura a divina commencé depuis le temps des apôtres. começou no tempo dos Et apóstolos. jusqu'aujourd'hui, E até hoje, ça continue toujours. continua sempre. Aidez-moi de mettre le ventilo, nous ici nous souffrons. Ajuda-nos a colocar a ventura que tem uma sofá aqui. Aidez-moi, frère, nous sommes dans notre Ajuda, maison. estamos em casa, nos ajuda. Amen. Amen. Suivons. Sigam. Qu'est-ce qu'il dit encore? O que eles novamente? Dieu Deus, couvre la terre. ele cobre a terra. Votre pasteur, Vosso pastor c'est votre pasteur. é vosso pastor. Qu'est-ce qu'il fait que mon pasteur ne peut pas faire cela? O que ele faz que meu pastor não pode fazer isso? Bien, mes amis. E sim, meus amigos, Ça, c'est une fausse conception. é uma falsa concepção. C'est une fausse impression. É uma falsa impressão. Que mon pasteur ne guérit pas, Que meu pastor não Dieu cura, ne l'utilise pas. Deus não lhe Non, usa. c'est une fausse impression qu'on a. É uma falsa impressão que nós temos. Votre pasteur, Vosso pastor, il est un homme pieux. ele é um piedoso. S'il prierait, Se ele orar, son exaucé jusque comme celle de n'importe quel évangéliste. a sua resposta é como de qualquer evangelista. S'il prierait, Se ele orar, sa prière, perdão, sont exaucées são respondidas comme celle de n'importe quel évangéliste como a de qualquer evangelista. ou n'importe quel prétendant avoir quelqu'un de don. Ou alguém que pretendia ter dom. Si vous dites qu'ici il n'y a pas de miracle, Se você dizer que aqui não tem milagre, c'est toi qui n'as pas la foi au pasteur. é você que não tem fé no pastor. Pour avoir des miracles dans ta vie, Para ter milagre na tua tu vida, dois d'abord avoir la foi sur la você personne. tem que ter a fé na pessoa. Et tu as la foi sur toi-même. Você tem a fé sobre ti mesmo. Amen. Amen. Si tu n'aimes pas la personne là, Se você não ama aquela pessoa, peu importe ce qu'il va dire, pouco importa o que vai ça ne dizer, va pas rentrer. não vai entrar. Mais si tu aimes la personne, Se você ama a pessoa, tu auras la foi en lui. terás a fé nele. Même tu es ensemble aussi ta foi. Você me vai juntar com a tua Les fé, choses vont marcher. as coisas vão Il andar. est un homme de Dieu. Ele é um homem de Deus. Écoutez, Olha só. et vous devrez les respecter. E vocês devem lhe En respeitar. tant que tel et croyez en lui. Como tal e crendo nele. Dieu Deus exaucera votre, vai responder a vossa. exaucera sa prière. Vai responder a sua oração. Il a dit, Ele disse, confessez vos fautes les uns les autres. confessam as vossas culpas uns aos Priez pour outros. les uns pour les autres. Ora com uns aos outros. Afin que vous puissiez être guéris. A fim que sejais curados. Priez pour les uns les Ora autres. uns contra os outros. Afin que vous puissiez être A guéris. fim que sejais curados.
ce n'est pas seulement toute personne qui a le Saint-Esprit Não é toda pessoa que tem Espírito Santo. dans une certaine mesure. Numa certa medida. Est-ce que vous êtes d'accord? Le Saint-Esprit, o Espírito Santo, tout le monde n'a pas dans la même mesure. Todo mundo não está na mesma medida. C'est comme le grand océan. É como o grande oceano. Chaque personne a ses récipients. Cada pessoa tem o seu recipiente. Chaque personne n'aura pas la capacité d'amener le récipient d'un enfant. L'enfant de 4 ans ne peut pas amener un récipient qui pèse 10 litres. Uma criança de 4 anos não pode levar um recipiente que pesa 10 litres. Non, c'est la personne qui a la maturité, É a pessoa que tem a maturidade, qui a grandi, que cresceu, qui a la capacité que tem a de capacidade soulever même 25 kilos. de levantar até 25 Il va quilos. dans l'océan, Ele vai no mar, il jette son récipient, ele laça seu recipiente, il fait sortir. e faz sair. Mais un enfant de 4 ans, Mas uma criança de 4 il anos, va partir peut-être avec 1 litre. ele vai com 1 litro. Mais dans ces 1 litre-là, Mas desse 1 litro contient contém toute forme que toi tu as pris, celle de 25 kilos. todos os conteúdos que estão no que tomou 25 Mais la quilos. seule chose, Mas a única coisa c'est la quantité qui est différente. é a quantidade que é distinta. Mais tout ce que l'enfant de 2 ans a, Mas o que uma criança de 11 c'est anos ça tem aussi que toi tu as. é o que você também tem. Dans le même O Dieu, mesmo Deus, mais des capacités mas différentes. capacidades diferentes. Est-ce que vous comprenez? Nós estamos entendendo? Écoutez, Ouça, toute personne qui a le Saint-Esprit, todo que tem Espírito dans Santo, une certaine mesure, numa certa medida, a les dons de guérison. tem dom da cura, Dans certaines mesures. numa certa medida. Chaque personne Cada pessoa qui est dans l'arbre que está na árvore, se trouve, que se encontra, pardon, chaque personne cada pessoa qui est dans l'arbre que está na árvore, se trouve dans l'arbre. que se encontra na Comme árvore, celui-ci n'était pas plus qu'un grand. que quando este ainda é pequeno grau, Donc chaque personne cada pessoa qui est dans l'arbre, que está na árvore, qui est greffée dans l'arbre, que está ligada à va árvore, produire des fruits. deve produzir frutos. Lorsqu'elle est encore une petite branche Quando ainda é uma pequena brancha, enfouie sous pequena, terre, aí na terra, écoutez, ouçam, toutes les fleurs todas as flores qui seraient jamais dans l'arbre que vão estar na árvore se trouvent là. se encontram lá. Vous n'avez pas compris, vous Você êtes não illustré entendeu par todo cette Israel. chose. Suivez bien, Sigam bem, suivez. sigam. Lorsqu'il est encore tout petit, Quando ainda é pequeno, branche, uma pequena enfouie ramos sous terre. na terra. Qu'est-ce que le prophète dit ici? Por isso o profeta Ce que aqui, vous n'avez pas compris. vocês não entenderam? Quand vous avez peut-être un grain, Quando você ainda tem grau, vous voyez les grains. você vê o grau, Dans le grain, il y a des feuilles. no grau tem folhas, Dans le grain, il y a la branche. no grau tem ramos, Dans le grain, no grau il y a aussi des grains. também tem graus. Est-ce que vous comprenez? Você vai entender? Mais vous avez seulement un seul grain. Mas você tem apenas só grau. Mais pour que ça puisse se manifester, Mas que você manifestar, c'est aimer ça. você vai semear Mais aquilo. quand tu mets au sac sur la Aí terre, você coloca sobre a terra, il y a toujours des grains là-bas. sempre há graus dentro. Et il y a des feuilles. E tem folhas. Mais ça va se manifester. Mas vai se manifestar Quand le soleil quando o sol, et la pluie quando a chuva vont tomber, vão cair. Amém. Sigam bem. toutes les fleurs Todas as ne folhas seraient jamais dans l'arbre, que estavam na se árvore trouvent déjà. se encontram ali. Les fleurs As flores ne viennent pas du néant. não vêm do vazio. Suivez bien mes frères. Sigam bem, irmão. Les fleurs Flores ne viennent pas du néant. não vêm do vazio. Les Flores fleurs ne sortent pas de la terre. não saem da terra. Si la terre, Se a terra, le frère Branham dit, esse irmão mano, tu peux jeter l'eau você pode sur entrar la terre. na terra. S'il n'y a pas de Se grain, não tem la graus, terre ne produira rien. a terra não vai produzir nada. Amém. On peut jeter la parole sur toi. Pode lançar a palavra sobre S'il ti. n'y a pas la semence de la Se parole não en tem toi, a semente para ça ne vencer, produira rien. isso não vai produzir nada. Amém. Le fleur ne vient pas néant. As flores Le não fleur vêm ne do sort vazio. pas de la terre. Não sai da terra. Écoutez, Pois la fleur A folha, se trouve déjà dans l'arbre. a flor se encontra já na árvore. Or, la fleur vient à la fin. Por enquanto, a flor
vem no final. Mais ça se trouve déjà dans l'arbre. Se encontra já na árvore. La pomme se trouve maçã déjà là. já está dentro. L'arbre A árvore est planté dans le sol. é semeado no sol. Et la seule chose qu'il doit faire, c'est là, Aí você vai fazer aquilo de le boire. é de beber. Et quand il se met à boire, Depois de colocar a beber, il doit alors boire plus qu'il lui faut. ele deve beber o que é necessário para ele. C'est ainsi E assim, qu'il se prévoit, que chove, qu'il pousse. que coisa crescer. Et c'est de cette façon-là E é daquela maneira ali que nous sommes plantés en Jésus-Christ. que estamos semeando em Jesus Cristo. Amen. Amém. C'est cette façon-là Essa maneira aqui, que nous sommes plantés en que Jésus-Christ. estamos plantados em Nous Jesus sommes Cristo. plantés en Jésus. Somos semeados em Jesus Cristo. Nous ne sommes pas venus au hasard ici. Nós não viemos do vazio. Nous étions en Jésus-Christ. Estávamos em Jesus Et Cristo. on n'achète pas les dons. E não se Les comprou. dons étaient déjà avec nous. O nós estava conosco. Mais la seule chose, Mas a única pour coisa, que les dons se assim manifestent, você manifestar o vous dom, devez boire beaucoup d'eau. deve beber muita água. En prenant beaucoup Beber d'eau, muita água, c'est là que les dons vont se manifester. aí que o dom vai se En manifestar. écoutant beaucoup la parole, Ouvindo muito a vous palavra, rentrez dans la você prière. entra na oração, Vous gênez, você jejum, vous priez. C'est là que les dons de Dieu Deus vont se vai manifester. se manifestar. Vous prenez la graine, Quando você toma o grão, vous gardez ça quelque part. você guarda no seu tecido, Vous avez vraiment la graine, você tem o grão, mais ça ne va pas reproduire. mas não vai Il reproduzir. faut que ces graines-là, Sabe aquele grão? vous les seignez, Você et semeia, vous jetez l'eau. você nessa água, Le soleil frappe. o sol fez. Vous allez voir la première des choses qui sort, A primeira coisa que vai c'est sair la tige. é a Au vara. lieu que ça sort la Aí graine, que sai o grão, non, ça change. isso vai C'est mudar. la tige qui sort. É a vara que C'est sai. comme ça É assim. pour un enfant de Dieu. Há filho de Quand Deus. il écoute la parole, Quando ouve a il palavra, faut un changement. ele quer uma mudança. Amém. On ne peut pas acheter ça. Não se pode Tu comprar. es né avec les Você dons. nasce com dom. Et les dons, on ne l'achète pas. E o dom não se compra. Regardez dans la Bible. Olha na Bíblia. Un homme qui a voulu acheter les dons. O homem quis comprar Qu'est-ce que les disciples ont dit? O que eles disseram Suivez bien Actes des Apôtres. Atos Apóstolos. Prenez vos Bibles, mes frères. Então vocês viram, meus irmãos. Actes des Apôtres 8, Atos Apóstolos 8. 10 à 24. 10 a 24. Un homme qui voulait acheter les dons. O homem quis comprar dom. Lui, il croyait Ele queria qu'on peut acheter les dons. vai comprar o dom. On n'achète pas un don. Não se compra dom. Prenez vos Bibles. Então vocês Prenez Bíblias. même vos téléphones. Vos telefones aqui. Malgré ce n'est pas important Até pour que moi. não é importante para mim. Mais prenez toujours. Mas tome sempre. L'interprète a trouvé la Bible. Voilà. Il faut laisser ça ici. Hein. Qu'est-ce que tu vois? Vous êtes là? Está aí? Ah, applaudissons d'abord pour notre Dieu. Vamos para o nosso Deus. Applaudissons. Vamos aplaudir. Voilà. Écoutez. Ouçam. Actes des Apôtres 8, Atos Apóstolos 8. verset 10. Verso 10. Nous descendons. Vamos descer. Tous, Aos que todos. depuis le plus petit Atendia desde o mais pequeno jusqu'au plus grand, até o maior. écoutez Dizendo. attentivement. C'est comme ça, non? É assim. Et écoutez attentivement. Et disait, E dizem. ceci est la puissance de Dieu, Esta é a grande virtude de Deus. celle qui s'appelle la grande. E que atendia no que estamos chamando de. Boyeto, boyeté. É assim, não é assim. C'est comme ça? É assim, não. Suivez. 11. 11. Ils écoutaient attentivement parce qu'ils les avaient longtemps étonnés par ces actes magiques. Atendiam a ele porque desde muito tempo havia iludido com artes mágicas. Mas, Quand ils eurent cru à Philippe, como creram em Filipe, si vous lisez en haut, vous allez voir, se você ler por il y cima, avait un homme qui s'appelait Simon. havia um homem cujo nome era Simão. C'est Simon ici, Esse Simão aqui il faisait la magie à Samarie. fazia magia em Samaria. Avant que la parole vienne, Acho que vem a palavra. il faisait la magie à Samarie. Fazia magia em Les Samaria. gens étaient tellement étonnés. As pessoas estavam tão admiradas. Les gens étaient admirés. Admiraram essas Ils ont pessoas. tellement écouté ces magiciens. Ouviram tanto aquele mágico. Ils l'ont tellement écouté. Ouviram ele. Les gens étaient tellement As pessoas étonnés estavam tão de admiradas. voir un tel homme De ver um tal homem faire la magie fazer a mágica pendant beaucoup des années. durante
Samarie. E filho não vai em Samaria. Écoutez. Oui. Mais quand ils écrit à Philippe, Mas como que é Filipe, il leur annonça la bonne que ele nouvelle. pregava acerca do Ça, ce reino n'est plus la de magie. Deus, isso não é mais a Ça magia. maintenant la bonne nouvelle. Aí é a boa nova. Mais vous avez écouté sur cet homme ici, E vão ver sobre esse homem qu'est-ce aqui. qu'il faisait? La magie. O que ele fazia é a magia. La 11. Ils ont écouté 11. attentivement parce ils avaient longtemps étonné par ces actes de magie. Eles ficavam tão atentos porque se admiravam com aqueles atos de Tous. mágica. Mais quand il 12. dit le cri à Philippe, Mas quando ouviu a Moisés, il leur annonça la bonne que nouvelle. eles pregavam Ce acerca n'est do pas la reino de magie, Deus, la bonne nouvelle. não é a magia a boa nova. Du royaume de Dieu, O reino dos seus, du nom de Jésus-Christ, o nome de Jesus Cristo, l'homme o homem et les femmes e as mulheres se firent baptiser. batizaram-se. Écoutez, Ouça, Simon lui-même, Simão ele mesmo, le magicien aussi, o mágico também, il a cru. creu. Et après avoir été baptisé, Depois de ser batizado, le magicien a cru. o mágico creu, Il est aussi allé aux eaux du baptême. também foi na água do batismo. Suivez bien. Sigam bem. Il ne quitta plus Philippe. Não abandonou Filipe. Lembra comme ça? Filipe? É assim, não é? Il ne quitta plus Philippe. E não abandonou o Filipe. Et il voyait E viu étonnamment des miracles, admiráveis milagres, des grands prodiges. grandes prodígios. Lui qui faisait la magie, Ele fazia mais mágica. comme la bonne nouvelle est Como venue, febre nova. il est encore étonnant Ele ficou tão de admirado. voir des miracles De ver milagres qui se que produisaient aconteciam dans la gloire de Dieu. na glória de Deus. Amém. Écoutez, Ouça. il était étonnant Admirou-se. des miracles, Des des miracles. grands prodiges qui se produisaient. Os grandes homens que se produziam. Les apôtres Os qui apóstolos étaient à Jérusalem, que estavam em Jerusalém, ayant appris à Samarie, ouvindo que ils avaient Samaria reçu la parole de Dieu. receberam a Il palavra de Deus envoyera Pierre e vieram falar Pedro et Jean. e João. 15. Ceci arriva Os quais têm chez les Samaritains, aos Samaritanos, priant pour eux, oraram para eles, afin qu'ils réussissent le Saint-Esprit. a fim que recebessem o Espírito Santo. Car Por quê? ce n'était encore descendu, Sobre nenhum Sur deles aucune d'eux. ainda descido. ils avaient seulement été baptisés Mas somente eram batizados au nom du Seigneur Jésus-Christ. em nome do Senhor Jesus. Alors Pierre et Jean Então leur imposa les mains. lhes puseram as mãos Il a réussira le Saint-Esprit. receberam o Espírito Santo. Écoutez, Ouçam, 18. lorsque Simon E Simão, vit que le Saint-Esprit vindo da imposição, était donné par l'imposition des mains foi dado pela imposição das mãos des apôtres, dos apóstolos, il leur offrit de l'argent. era dado, ofereceu dinheiro. Lui, Simon, quand il a vu l'imposition des mains, Quando viu a imposição das mãos, il était baptisé au nom de Jésus, batizado em nome de Jesus, mais il n'avait pas le Saint-Esprit. não tinha Espírito Santo. Pierre vient, Pedro il veio, impose les mains. impôs as mãos, Les gens sont restés le Saint-Esprit. já recebeu o Espírito Santo. Lui, comme il n'avait pas reçu, Ele, como não recebeu, il vient avec l'argent. vem com dinheiro. Il offrit de l'argent Ofereceu dinheiro. en disant, suivez, Dizendo, lisez, ça me prend la Bible. leiam, Lisez, leiam. 19, 19. prenez la Bible. Toma a Bíblia. Qu'est-ce qu'il dit? O que disse? Vous êtes là? Estás aí? En disant, Dizendo, accordez-moi aussi ce pouvoir, dai também a mim este poder, afin que celui para que aquele à qui j'imposerai les mains sobre quem eu impor as mãos reçoit le Saint-Esprit. receba o Espírito Santo. Maintenant, écoutez la réponse de Pierre. Ouçam a resposta de Pedro. Pierre lui dit Mas disse-lhe Pedro, que ton argent périsse avec toi. o teu dinheiro seja contigo. Est-ce que vous êtes d'accord? Amém. Que ton argent périsse avec toi. O teu dinheiro seja contigo para a perdição. Si c'était aujourd'hui. Se hoje, Ah! oh, Frère, vous appelez ça Yengai? irmão que me deu embora, On n'achète pas le don. o dom não se compra. Et je vais encore ajouter, E vou acrescentar, on ne vend pas aussi les dons. também não se C'est là que le vende dom. prophète Abraham dit, Onde o irmão un disse, vrai o prédicateur verdadeiro pregador ne va pas pour l'argent. não vai por dinheiro. Répondez Amen. Responde amém. Amém. Mais Pierre dit E Pedro que ton disse argent périsse avec toi. que o teu dinheiro seja contigo para a Puisque Dieu a perdição. écrit que les dons de Dieu est sacré. Qu'est-ce qu'il dit? O que disse?
s'acquérir à des prix. Pois cuidaste que o dom de Deus alcance com dinheiro. Mais Pierre lui dit E Pedro lhe que disse ton argent périsse avec que toi. o teu dinheiro possui Parce com que tu as a cru perdição. que le don de Dieu Pois cuidaste que o dom de Deus s'acquérit par un prix d'argent. alcança por dinheiro. Il n'y a pour toi ni part ni lot dans cette affaire. Tu não tens parte nem sorte nessa Car parte. ton cœur Porque o teu coração n'est pas droit devant Dieu. não é reto diante de Deus. Réponds-toi Arrependa-te de ta méchanceté da tua maldade. et prie Depois, le Seigneur oh Senhor, pour que la pensée de ton cœur para que o coração do teu te coração soit pardonnée. seja perdoado. Il est possible. É Car possível. je vois que tu es dans une filet amère, dans une lien d'iniquité. Porque vejo que estás enfiando de amargura e entrar nesta iniquidade. Simon vient avec l'argent. Simão vem com dinheiro. Quand il voit que les dons c'était authentique, Viu que o dom é autêntico. il vient avec Vem l'argent. com dinheiro. J'ai vu que vous avez imposé la main aux Eu gens. estou bom. J'ai vu que vous avez guéri des gens. E você conhece as pessoas? Prenez aussi. Toma também. Imposez-moi aussi là. Me impõe também as mãos. Les mains. Pour que pendant que je vais imposer les Eu autres, vou impor as mãos às pour pessoas. qu'eux aussi Eles reçoivent les possam saints. receber o Espírito Santo. Or, c'est un mauvais esprit derrière. Enquanto é um mau espírito de trás. Paul Pierre lui dit, Pedro va respondeu. mourir avec ton argent. Vai morrer com o teu dinheiro. Meurs avec tes affaires. Morre com teus negócios. Cette affaire de Dieu, Esse negócio de Deus on nous a envoyés nos enviaram. sans argent, Sem dinheiro. sans rien prendre. Sem nada tomar. Nous sommes ici Estamos aqui pour prêcher la bonne para nouvelle. pregar boa nova. Amen. Amen. On n'achète pas les dons. Não se compra o Et on dom. ne vend pas les dons. Também não se Il y vende. aura quelqu'un ici qui pourra prêcher la parole. Alguém que pode pegar aqui a Si tu palavra. veux partir au champ Alguém missionnaire, que quer no campo regarde missionário. d'abord ta poche. Olha até o bolso Le frère ainda. Branham me dit, Esse mano. si je vais au champ des Se missionnaires for no campo missionário. et que l'argent est O insuffisant, teu dinheiro é au insuficiente. même endroit je retourne. O mesmo lugar Et eu vou. l'apôtre Paul E dit, o apóstolo Paulo disse. je n'ai pas bénéficié de vos propres mains. Eu não beneficio das vossas mãos. J'étais là pour moi-même, Eu estava por mim mesmo. c'est sacrifié. Me Que sacrifiquei. le prophète Branham me Eu donne não des vou dar conseils. conselho. Un frère serviteur O meu servo doit travailler, deve trabalhar nourrir sa famille, para alimentar sua et ne família. pas avoir E para não ter l'œil sur l'argent de l'église. olho no dinheiro da igreja. Amém. Disons d'abord Amen. Vamos dizer amém. Amém. Tu dois travailler. Você deve mexer as On a mãos posé la question au trabalhando. prophète Branham. Colocar uma pergunta, irmão Branham. Frère Branham, Irmão Branham, j'ai le ministère. eu tenho Un ministério. jeune garçon est venu Uma servo veio lui dire j'ai le ministère. dizendo que tem um ministério. Mais Mas j'ai un travail. tenho um Le trabalho. frère Branham me dit Disse c'est irmão ça Branham. qui montre que tu as le vrai ministère. Eu que mostro que eu tenho desenvolver um Je ministério. dois travailler Você deve trabalhar pour que para fim que je soutenir l'œuvre de Dieu. você sustentar a obra de Deus. L'œuvre de Dieu, ce n'est pas facile. Começar a obra de Deus não é fácil. Toi-même qui as commencé, tu dois te donner. Você mesmo que se começar a se entregar primeiramente. Amen. Amen. Ça a toujours été difficile. Sempre foi difícil. On n'achète pas les dons. Não se On compra ne vend pas les Também não dons. On vendemos. est avec les dons. Nascemos com. Mais, Mas même si tu as les dons authentiques, você tem o dom autêntico. tu dois toujours demander la volonté de Dieu. Deve sempre perguntar Tu a dois toujours vontade demander la force de de Deus. Dieu. A força Qu'il de te Deus. garde. Que te guarde. Raison pour laquelle Razão pela qual Jésus parle sur Jean 17. Jesus fala sobre Père, Ah, sanctifie-les. santifica-os. Oh, moi je crois Eu que creio le Seigneur que o Jésus-Christ Senhor Jesus Cristo, va vous sanctifier Vai me santificar. dans le nom de Jésus-Christ. em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Maintenant, Agora, ils sont vraiment, ils ont des dons. eles têm dom. Vous comprenez ces gens ici, non? Você ainda está falando aqui, né? Les pasteurs. Pastor. Carlos, Carlos. je te bénisse mon frère. Deixa eu ver seu meu irmão. Que le diable ne te vole pas. Que o diabo não te Que honre. nous sommes en train de voler vos enfants. Porque eu estou a roubar vossos filhos. Sam a vu qu'on a volé, il s'est mis debout. Sam viu que estão a derrubar, jogou-se de C'est la pé. maladie des États-Unis, je comprends. É a doença dos Estados Unidos nos Mais tem. des soldats, vous devez veiller. Mas soldados devem On ne puisse pas vigiar. vous voler, hein? A fim que não nos possam roubar. já. Écoutez, Ouçam, ce sont des hommes são homens qui ont des femmes. que têm Et mulheres. avoir des femmes. Même si les célibataires, c'est pas mal. Mesmo ser solteiro não é mal. Mais ce sont des hommes Mas são homens qui peuvent commettre l'erreur.
que podem cometer erros. Maintenant, Agora, s'ils commettent, se estes cometerem erros, comment on doit agir envers eux? como se deve agir diante deles? Fernando, que Dieu te bénisse. Irmão Fernando, nós abençoamos. Suivez bien. Sigam bem. Ce sont des hommes São homens qui ont les véritables dons. que têm o verdadeiro dom. Les dons authentiques de Dieu. O dom autêntico de Les dons Deus. qui viennent de Dieu. O dom que vem de Deus. Qu'on ne peut pas acheter, Que não se pode comprar. ni vendre. Nem tampouco vender. Mais un coup, Mas de repente, il commet l'erreur. comete erro. Qu'est-ce qu'il faut faire? O que deve se fazer? Est-ce qu'il faut l'enterrer? Será que vamos enterrar? Qu'est-ce qu'il faut faire? O que devemos fazer? Est-ce qu'il faut prendre le coup, le tuer? Vamos tomar faca e matar? Il a un véritable don. Ele tem um verdadeiro dom. Il est appelé de Dieu. É um chamado por Deus. Vous voyez ses fruits. Você vê os seus frutos. Il a commis l'erreur. Cometeu erro. Étant un humain Sendo humano que ele é. qui est sujet aux erreurs, Sujeito a erro. qu'est-ce que nous allons faire? O que devemos fazer? Prenez d'abord encore vos Bibles. Tome novamente vossas Je vous ai dit que nous, ici, Bible, prophète. Nós dizemos que aqui é Bíblia com mensagem. Écoutez qu'est-ce que dit Romains 11. Ouça o que diz em Romanos 11. Prenez la Bible, Romains 11. Tome a Bíblia Romanos 11. Et nous allons encore acheter des cahiers pour vous donner, hein? Vamos comprar mais caderno para Parce vos que vous dar, n'écrivez né? pas, hein, frère? Mas vocês não estão a escrever, irmãos? Prenez vos Bibles Tem vossas Bíblias. et suivez. Ici. Romains 11, 28. 11 a 28, Romanos. En ce qui concerne l'évangile, Assim quanto ao Evangelho, ils sont são ennemis inimigos à cause de vous. por causa de vós. C'est comme ça? Amém. Mais Mas, en ce qui concerne l'élection, quanto à eleição, ils sont aimés à cause de leur père. amados por causa dos seus pais. Les dons, O dom on est avec. nasce com aquilo. C'est Dieu É Deus qui a choisi. que escolheu. Ok? Amém. Et je vais plus loin. E vamos mais On distante. ne perd pas les dons. Não se perde o dom. Sans repentance. Les dons, O dom elle les appelle, de chamamento sont sans repentance. é sem arrependimento. Je me prêche là où il y a des aigles. Dieu te bénisse, le frère Philippe. C'est comme ça qu'on a besoin. Essa é a posição. Cet homme ici, Esse homem aqui c'est un homme appelé de Dieu. é chamado por Deus. Il a commis l'erreur. Cometeu erro. Qu'est-ce qu'on doit faire de O que lui? devemos fazer com Il ele est élu é eleito par Père Dieu lui-même. por Pai Deus Mais aí mesmo. il a commis l'erreur sur la terre. Mas cometeu erro sobre a terra. Il est ennemi à cause de vous. Ele é inimigo por causa de Parce qu'il a você. commis l'erreur. Porque cometeu Mas- erro. Mas, En ce qui concerne l'élection, ao que se concerne à eleição, ils sont aimés são amados à cause por de causa leur père. do seu pai. Écoutez, Ouça. car Porque Dieu Deus ne se répand pas não se arrepende de ses dons dos seus dons et de son e appel. do seu chamado. Amém. Dieu ne regrette pas. Deus não lamenta. Pourquoi j'ai donné Por que que eu à dei Zakola le ministère? a sacola do Il ministério? ne regrette pas. Savez. Je Alléluia. ne regrette pas. Pourquoi j'ai donné à Samuel le ministère? Non, il ne regrette pas. Les dons et les affaires sont sans repentance. Dieu bénisse. Dieu Alléluia. ne se répand pas. Não se arrepende. Pourquoi il a donné les dons Porque deu dom. à Zénobie de chanter? A Zénobie de cantar. Non, Não, Dieu não. ne se répand Deus pas. não se arrepende. Peu importe. Pouco importa. S'il a les dons de Dieu, Você tem dom de Dieu Deus. ne regrette pas. Deus não lamenta. C'est toi qui vas regretter. É você que lamenta. Mais Dieu ne Deus regrette não pas. lamenta. Dieu te Ei, bénisse. irmão. Exacte vérité. Shalom. C'est ça la Shalom. parole. J'ai besoin que vous puissiez être édifiés
édifié par la parole. É um princípio que vocês podem ser edificados pela palavra. Je n'ai pas besoin de raisonnement. Eu não preciso de C'est la raciocínio. Bible. É a Oui, Bíblia. prophète. Aí o Amen. profeta. Toi, tu peux regretter. Você pode Je ne lamentar. regrette pas. Mas Amen. ele não lamenta. Car Porque Dieu ne se répand pas. Deus não se arrepende. Pourquoi il ne se répand pas? Por que não se Il arrepende? est infini. Porque ele é infinito. Il connaît et Conhece ça arrivera. o que vai acontecer. Ça, c'est vrai. Alléluia. C'est tout. Esse dom. Et son appel. E o seu chamando. Écoutez qu'il continue, je continue. Ouça, vou continuar. 30. 30. De même que vous, Do mesmo que vocês, vous avez autrefois désobéi à Dieu, uma vez desobedeceram a Deus, et par la désobéissance, que pela vous desobediência, avez maintenant obtenu, vous avez obtenu la miséricorde. e obtiveram a misericórdia. Les ministères ont failli. Os ministérios Ils falharam, sont haïs par les peuples, olhando para o povo, peut-être par un incrédule, talvez para um incrédulo, mais aimé par son père. mas amado por seu pai. Alléluia. C'est lui-ci aussi. Esse também, De même que vous, do mesmo que vocês, vous êtes autrefois désobéissants. foste uma vez desobedientes a Deus, Peut-être tu ne payes pas la dîme. talvez você não paga o dízimo, Peut-être ton téléphone est rempli de namoradas. talvez o teu telefone está cheio de Tu l'as namorado, laissé en Afrique. deixaste a Mais il África, t'accompagne dans ton mas téléphone. te acompanha o teu Ta telefone. femme, tu ne peux pas amener ton téléphone avec ta femme. Você não pode ter teu telefone na tua Tu mulher. enlèves les messages quand tu es au travail. Você tira a mensagem quando está no trabalho. Mais quand un homme de Dieu tombe, tu critiques. Mas quando cai o homem de Et Deus, toi-même, tu você as déjà tombé depuis longtemps. Você caiu há muito tempo. Écoutez, Oi, la Sal. miséricorde de Dieu est encore là, mon frère. A misericórdia Ne de Deus critiquez pas quelqu'un não fala mal de pendant alguém. qu'il a tombé. Por enquanto que ele Car caiu. le chemin est O teu difficile. caminho é difícil. Mais la seule chose, Mas a última quand il coisa, tombe, quando il cai, doit se relever. deve se levantar. Amém. De même que vous, Tal como vocês, vous avez été désobéissants à Dieu. fostes desobedientes a Deus, que Par leur désobéissance, das suas vous desobediências, avez maintenant obtenu. vocês agora obtiveram. Peut-être ce matin en disant Amen à la parole, Talvez a mais dizendo a mesma tu as palavra. obtenu la miséricorde de Dieu. Que a Est-ce que misericórdia quelqu'un de peut Deus. obtenir la miséricorde de Dieu? Que Dieu te bénisse, mon frère. De même, Do mesmo que nous sommes maintenant désobéissants. Désobéis. desobedecemos Afin que a fim que la miséricorde qui vous a été faite, a misericórdia que foi ils feita, obtiennent aussi la miséricorde. que esses também tenham a misericórdia. Car Dieu Porque Deus a renfermé tous les hommes fechou todos os homens dans la désobéissance na desobediência pour faire miséricorde à tous. para fazer a misericórdia a todos. Ici, Aqui, que ce soit les Éphésiens 4, estes efeitos que ce soit les peuples, o povo, Dieu Deus, enferme, fechou, a englobé tout le monde. englobou todo mundo. Il vous a vu que vous êtes désobéissants. Vos viu que vocês estão Il desobedientes. vous a enfermé, vous tous, Vos fechou todos. pour obtenir A fim de obter la miséricorde de Dieu. a misericórdia de Moi, Deus. votre frère, ce matin, Eu vou essa je manhã. demande la miséricorde de Dieu. Eu peço a misericórdia. Je demanderai aussi à vous tous que Dieu vous pardonne. Écoutez, qu'est-ce que Ouça tu o que as ele dit. disse. 33. 33. Oh, profondeur de la richesse, A profundeza da de la riqueza, sagesse, da de sabedoria, la science de Dieu. da ciência de Deus. Que ces jugements Que esse julgamento sont insondables, seja à insondável ses voix nas suas vias, incompréhensibles. incompreensível. Car Porque qui a connu la pensée du Seigneur quem conheceu o pensar do Senhor, ou ou qui a été son conseiller? quem foi o seu conselheiro, Qui est le conseiller de Dieu ici? quem aqui é o conselheiro de Deus, Tel a sali bola ko kene affaire. o fulano de tal assim tem que ir no inferno.
Toi, tu es le conseiller de Dieu. Você assim, ex-conselheiro de Deus desde quando? Viens. Mais velho. Vous étiez là en train de faire des calculs que Philippe n'aille pas au ciel depuis quand? Você já fez o cálculo que Filipe não vai no céu desde quando? Lui qui est enfermé par la miséricorde Ele de que Dieu. está fechado na misericórdia de Deus. La grâce de Dieu la garde. A graça de Deus aguarda. Dieu lui protège. Deus te protege. Toi, il n'est pas dans la grâce de Dieu Deus é a graça de en Deus train de pointer. apontando. Il est en train de pointer. Ou está apontando. Dieu Deus protège son fils. guarda o seu filho. Je vais te dire quelque chose. Vou te dizer algo. Dieu ne perd jamais un élu. Deus nunca perde eleito. Amém. Je répète, Eu repito. Dieu Deus ne perd pas un élu. nunca perdeu eleito. Je vais encore ajouter, Vou acrescentar. s'il perd un élu, Se ele perdeu o Dieu eleito, se perd lui-même. Deus se perde ele mesmo. Amen. C'est la vie. É plena Si vous verdade. êtes d'accord avec moi, disons Amen. Estão comigo diz amém. Est-ce que toi, tu étais un conseiller? Você é conselheiro. J'ai besoin que cette petite église Eu quero que essa pequena igreja puisse entrer des qualités de chrétiens. que possa ter qualidade de C'est cristão. ça mon souci. Esse é o meu almejar. Est-ce que toi, tu es un conseiller de Dieu? Será que você é conselheiro de Deus? Il a commis tel péché. Cometeu tal pecado. Écoutez mes frères. Ouça, meus irmãos. Si nous étions dans le temps des apôtres, Se tivéssemos no tempo dos apóstolos, prenons par exemple de Pierre. vamos tomar o exemplo de Pedro. Pierre Pedro a un appel authentique de Dieu. tem chamado ao tempo de Deus. Il est appelé de Dieu. É chamado de Deus. Qui va douter ici que Pierre n'était pas appelé de Dieu? Quem vai duvidar que Pedro não foi chamado de Deus? Pierre était appelé authentiquement. Pedro foi chamado Son autenticamente. appel venant de Dieu. O seu chamado veio de Personne Deus. ne pourra douter. Ninguém poderá duvidar. Et je vais vous montrer un père Mas vamos mostrar no dans quadro. l'angle négatif. No ângulo negativo. Pierre Pedro marchait avec Jésus, caminhava com Jesus, mais il marchait encore avec son épée. mas ainda tinha sua espada. L'épée qu'il coupait de poissons, O que ele contava quand peixe, il met son bassin, vamos lá, son épée est encore là. a sua espada estava ali. Et pourtant la Bible dit, Segundo essa Bíblia, si tu veux me suivre, você quer me seguir, prends ta croix, toma a tua cruz, abandonne tout, abandona tudo suive e Jésus. siga Mais Jesus. Pierre avec son tambala, Mas Pedro com sua batina, coupe est encore là. sepa aí a faca. Peut-être toi aussi, Talvez você tu es também appelé par Dieu, é chamado por Deus, mais le mensonge est encore avec mas a toi. mentira Le contigo. frère Branham me dit, Disse, irmão, je mano, ne crois pas eu não à un creio. changement brusque. Há uma mudança Le changement est progressif. progressif. A mudança é progressiva. Pierre avec son couteau, Pedro com faca il marche avec Jésus. caminha com Jesus. Lui, il pensait qu'il sera le vrai garde-corps. Ele pensava ser o On verdadeiro ne protège guarda-costas. pas les dons. Não se protege Dieu o dom. protège les dons lui-même. Deus protege o seu sozinho. Nasi lelo komino ordinateur kaka oyo passer amema ye moko. computador, pastor, levar sozinho. Il faut que les gens puissent amener ça. As pessoas devem levar Les para ele. orgueilleux du haut de la chair. Orgulhoso atrás do público. Laissez mon ordinateur amener moi-même. Deixa eu mesmo levar meu Si vous computador. voulez venir prendre mon ordinateur, commencez par la maison. Se você quer estudar computador, começa em casa. Je suis à la maison, j'amène mon ordinateur moi-même. Lá em casa, levar meu computador. J'arrive ici, je n'arrive plus à amener ça. Chega, aqui não consigo Les mais levar. orgueilleux du haut de la chair. Orgulhoso atrás do público. Ça, c'est quel esprit encore? Essa não é o que tem espírito. Tu finis à prêcher. Acabei de perguntar, pastor. Papa, oh, on a tombé mon gars, mon coffre. Esse que não pensa levar Laissez-moi, sozinho. laissez-moi. Me deixa um. Laissez-moi, frère. Me deixa um. Ça, c'est moi. Si vous voulez faire ça aux autres, Você quer faites fazer, ça. os outros fazem. Mas para mim, J'ai encore la force avec ça. ainda tenho mão para levantar aqui. J'ai encore la force. Ainda tenho força. Est-ce que vous pouvez quand même dire Amen? Você pode dizer amém. La Bible, c'est seulement que je peux amener moi-même. A minha não pode levar sozinho, não. Non, il mérite les doubles honneurs. Não, merece Qui tudo t'a dit amor. que quand on t'amène
la Bible, ça c'est le double honneur. Quem te disse que les Quelqu'un peut t'amener la Bible, ne te respecte pas. alguém pode levar tua Bíblia e não te C'est respeita? la vérité de la parole. Amém. Pierre avec son épée. Pedro com sua espada. Quand il est retourné à la chair. Macaia botou no púlpito. Ça c'est ma maison, moi je vous aime. Essa é minha casa e eu vos Je vous salvo. dis la vérité. Eu vos digo a verdade. Pierre avec son épée. Pedro com espada. Mais il marchait avec Jésus. Mas caminhava com Jesus. Je vais encore vous dire. Vou te dizer novamente. Pierre, Pedro, avec un appel divin, com chamado divino, il a coupé l'oreille d'un monsieur. ele cortou o ouvido de alguém. Est-ce que vous êtes d'accord? Não de acordo? Mais comment un prédicateur Mas como pregador va couper l'oreille vai cortar o ouvido, comme il était si spécialiste en coupant des poissons? como vai mexe em cortar peixes? Frère, l'oreille de ce monsieur là, Marcus, son nom. O seu nome é Marcos. Il a essayé Jésus de Pierre pas. Tentou pegar Jesus, Pedro cortou. L'oreille vraiment est tombée. O ouvido caiu no chão. Est-ce que c'est la vérité ou c'est pas la vérité? Qui il était? Un prédicateur. Mas foi pregador. Pierre Pedro a menti. mentiu. Oh. Pasteur Makaya. Pastor Macaia On a arrêté Jésus. apreendeu Jesus. Quand on arrête Jésus, Quando une apreendeu femme Jesus, vient dire à Pierre, uma mulher vai dizer a Pedro: toi, você tu es também. avec cet homme-là. Acho que ele não me ama. Pierre dit, je ne le connais pas. Pedro levantou e Pierre a menti. Pedro mentiu. Mais avec son appel, Mas com seu chamado divino. oh, je ne me limite pas là-bas. Eu não paro por aí. Jésus est mort. Jesus morreu. Il est ressuscité. Ressurgiu. On voit Pierre en train de pêcher dans la mer nu. Vimos Pedro a pescar no mar sem roupa. Alléluia. Prenez Jean 21, vous allez lire ça là-bas. Toma o João 21, vamos ver ali. Pierre en train de pêcher dans la mer Pedro pescando no mar nu. sem Un roupa. prédicateur Pregador appelé de Dieu. chamado de Deus. Est-ce que je mens? Non. Prenez la Bible, vous allez voir ça. Toma a Bíblia, vocês vão ver aquilo. 1 Jean 21, 5 à 8, vous allez voir. Lisez, João si vous êtes déjà là. 5 a 8. Si on peut passer, qu'on passe. Si vous avez la Bible, vous pouvez lire. Você tem essa Bíblia, pode ler. Nous, on a... Qui a la Bible déjà? Quem tem a Bíblia já? Attends, vous avez la Bible dans maman, ma chrétien. Maman, vous pouvez lire? Jean João 5 à 8. 5 a Ça, 8. c'est portugais, les gens ne peuvent pas portugais. Rien. Je peux passer? Vamos passar. Lisez quand même. Lisez la Bible, mon frère. Jean 21, 5. à 8. Lisez, ma sœur. Si vous êtes sentez à l'aise, lisez. Lire la Bible, ce n'est pas un péché. Même prier, ce n'est pas un péché. Jésus leur dit, enfants, n'avez-vous rien à manger? Ok. Ils lui répondirent, Est-ce que vous écoutez là-bas? Vamos ver ali. ils lui répondirent non. Il leur dit, jetez les filets du côté droit Ok. de la barque et vous trouverez. Ils les jetèrent donc Ok. et ils ne pouvaient plus les retirer Ok. à cause de la grande quantité de poissons. Ok. Alors les disciples que Jésus aimait dit à Pierre, c'est le Seigneur. Ok. Et Simon-Pierre, dès qu'il eut entendu que c'était le Seigneur, Ok. mit son vêtement et sa ceinture, car il était nu. Il était comment? Il était nu, Ce n'est pas un point là-bas. Tu vois, il y a une virgule. virgule. Virgule, ok. Il était nu Ok. et se jeta dans la mer. Il se fait quoi? Et il se jeta dans la mer. Si c'est la vérité, disons Amen. Mais il était comment? Mas já que estava como? Não. Un prédicateur appelé de Dieu. Chamado por Deus. Marchait avec Jésus. Caminhou com Jesus. Pendant 3 ans et demi. Durante 3 anos e meio. Jésus meurt. Jesus morreu. Et Pierre retourne à la pêche.
Il est nu. Nu. Autre chose. Outra coisa. Pierre nia Jésus Pedro renegou a Jesus. en face. Assim, olhando. Est-ce que vous êtes d'accord? Estás de acordo? Pierre a nié Jésus. Pedro negou a Jesus. Pierre a menti. Mentiu. Il avait encore son coupe-coupe. E a sua face. Il a nié Jésus en face. Negou Jesus na face do rosto. Il était nu. Estava nu. Mais je vais vous dire quelque chose. Mas vou dizer uma coisa. Jésus Jesus a donné la clé du royaume deu a chave do reino à Pierre a Pedro. avant que Pierre reçoive le Saint-Esprit. Antes de receber o Pedro o Espírito Santo. Ai. Il lui dit, Isso ele é. je te donne Te dou le royaume de o Dieu. reino dos céus. Tout ce que toi tu vas fermer Você vai fechar. sera fermé. Ele vai fechar. On lui a accordé ça avant qu'il puisse Deus, avoir le antes de Saint-Esprit. receber o Espírito Santo. Oh, maman. Oh. Écoutez, Ouçam. on a arrêté encore Jésus. Apreendeu a Il Jesus. y avait encore un autre disciple. Havia outro Si discípulo. vous lisez ça, Matthieu 16, Se você ler Mateus un 16, disciple encore outro qui discípulo suivait Jésus. que seguia Jesus. Un apôtre de Jésus. Apóstolo de Quand Jesus. on a arrêté Jésus, Quando apreendeu a Jesus, lui, ele il avait seulement le manteau comme ça. tinha apenas um manto assim. Quand on l'a arrêté, Quando apreenderam, il a fui. ele fugiu sem roupa. Nu. Maintenant, Agora, prenez, si vous voulez encore lire ça, Matthieu 16, 13 à 21, vous allez voir ça. 16, 13 a 20. Un apôtre de Jésus. Apóstolo de Jesus. Jésus, on l'a arrêté. Jesus Lui, apreendeu. pendant qu'il suivait, Quando ele seguia, toi aussi t'es avec Jésus, ele está com Jesus. on l'arrête, Ele on apreendeu. va abandonner là-bas. Irmãos, Ah. abandonou a roupa, se meteu em fuga. Un prédicateur qui fuit nu. Pregador que se meteu em Mon fuga. problème, je vous montre la grandeur O problema, irmãos, a du grandeza respect aux serviteurs de Dieu avec leurs erreurs. do respeito dos servos com seus erros. Maintenant, écoutez. Agora, ouçam. Hier, nous venons de dessaquer les défauts. Falamos Pedro, de Pedro. Si c'était toi et moi aujourd'hui, Depois de você e eu hoje. Pierre, Pedro, il est en train de partir à la chambre haute. no cenáculo. Peut-être la tête inclinée. Talvez cabeça inclinada. Pierre Pedro, veut partir à la chambre haute. vai no cenáculo. On pose la question à Pierre. Colocar uma pergunta. Pierre, Pedro, tu veux partir où? quer ir aonde? Non, je pars à la chambre Não, haute. vou no cenáculo. La tête inclinée. Cabeça Tu vas inclinada. faire quoi là-bas? Vai fazer o que lá? Non, j'attends les Saintes. Não, eu espero o Espírito Santo. Oh, toi aussi. Ah, você também. C'est toi qui as nié Jésus là-bas. Você que negou Jesus lá. C'est toi qui étais mis là-bas. Tava aqui lá. C'est toi qui as fait ceci. Ele fez isso. Mais tu vas faire quoi dans la chambre haute? Vai fazer o que no cenáculo? Écoutez mes frères. Ouça, meus La irmãos. même personne A mesma qui pessoa était nue, que eu qui estava avait honte, que qui teve avait vergonha, fait du mal, que fez mal. quand elle a reçu le Saint-Esprit, Quando recebeu o Espírito il Santo, vient aux gens ele vê as pessoas les redire, dizendo que répentez-vous, arrependei-vos, arrependei-vos. Si les gens Se as pessoas refusaient, negassem, rejetaient Pierre, rejeitassem a Pedro, ils ont rejeté Dieu. rejeitaram a Deus. Amém. Si les gens commençaient à compter Você começa a contar as pessoas, les défauts de Pierre, os defeitos de Pedro. à ce temps-là, le royaume de Dieu n'était pas avec eux. Naquele tempo não deviam ter o reino. Jésus, à ce temps-là, Naquele tempo il ali, utilisait Pierre. utilizava Pedro. Écoutez, qu'est-ce que le prophète a dit? Écoutez, je vais dire quelque chose. La foi est une ferme assurance. Vous aimez la parole? Applaudissons encore pour notre Dieu. La foi est la ferme assurance. 12, 4, 47. Bien. Deixa eu sair muito.
y a ce problème maintenant de vie, tout le monde sur la dehors, on va prêcher comme ça. Il y a trop de mouvements. Écoutez maintenant, soyez là. Eh bien, ils ont donc eu besoin d'un sauveur. Eles precisavam então de Salvador. 12 et 4 et 47. 12 e 4, Paragraphe 68. no ponto 68. Eh bien, Bem, ils ont donc eu besoin d'un sauveur. eles precisavam de Salvador. Dieu envoie Christ au monde comme sauveur. Deus envia Cristo no mundo como Salvador. Ensuite, Mas em après seguida, que Jésus y est allé, quando Jesus foi, beaucoup parmi le peuple bien-aimé, muitos do povo bem amado bien-aimé de Dieu, étaient Bien-aimé de Deus. malades et affligés. estavam doentes e aflitos. Suivez. Sigam. Dieu a donné à Pierre les dons Deus de deu a Pedro guérison o dom divine. de cura divina. Est-ce que vous suivez? Ouvi, Maintenant, agora, les gens étaient guéris as pessoas estavam curadas parce que Dieu rendait témoignage du don de la guérison divine qui était en Pierre. porque Deus rendia testemunho do dom da cura que estava em Pedro. Tout comme il a rendu témoignage d'Élie, Como ele testemunhou Elias. étaient les prophètes que Moïse était les libérateurs. Les libérateurs. Que Moisés foi o profeta libertador. Que Christ était le Fils. Que Cristo é o Filho. Ont rendu témoignage au travers du Pierre, Rendeu testemunho através de Pedro. qui était le guérisseur. Que é o curador. Là, Ali, il fait. ele faz. Les gens ont eu l'idée. As pessoas tiveram a ideia. Ils se rassemblés. Se juntaram. Même une grande foule de gens. Mesmo a multidão de pessoas. De sorte que Pierre Assim que ne Pedro pouvait pas prier pour chacun d'eux. não podia orar para cada deles. Et eux savaient E eles sabiam que cet apôtre que esse apóstolo était le don de Dieu pour eux. foi o dom de Deus para eles. Vous n'avez pas saisi. Vocês não entenderam. Pierre, Pedro, le peuple l'ont vu o povo en ele train de nier, negando, en train de mentir, mentindo, faire tout ce qui est désagréable. fazer tudo quanto é desagradável. Mais heureusement aussi ici, Mas aliás aqui, quand Dieu lui change la face, quando ele muda a face, ils ont encore cru à Pierre. eram em Pedro. Mais s'ils ont refusé à Mas se Pierre, negaram a Pedro, Dieu ne pouvait pas leur guérir. Deus não poderia lhes curar. Qu'est-ce que dit la Bible? Qu'est-ce que le prophète dit? O que disse o profeta? Ils sont rassemblés, Eles juntaram-se. même une foule de gens, de sorte que Uma multidão de pessoas assim que Pierre ne pouvait pas prier pour chacun d'eux. Pedro não podia orar para cada deles. Ils se sont rassemblés. Uniram-se. On n'a pas besoin de prière. Não precisava de oração. Pierre passe seulement Pedro passa a Pedro. l'ombre de Pierre, A sombra de Pedro. guérissait des malades. Curava pessoas. Amém. Amém. Mais s'ils ont dit, Mas se disseram, qui va nous guérir? quem vai nos curar? Pierre, Pedro. yo mona qui était sur le wall. Você não viu aquele aí? Azo péché ni. Tá pescando sem Fala lá no Facebook. Olha aqui no Facebook. Olha. Yende mutazo bikisa na tuna. É que tem com pessoas lá. Não. Irmão, irmão, deixa. Ba peti ba bandi ko tiya 3 ans après. Esses meninos começaram a apoiar 3 anos aqui. Voyez la conception de l'homme. Você vê aquela forma como o homem entende. J'ai fait faut-il le prophète Branham. Vou dizer, o profeta Branham disse, Dieu ne forme pas de demi-prédicateurs. Deus nunca formou pregador pela metade. Dieu ne Deus. forme pas de demi-chrétiens. Deus não forma cristão pela metade. Dieu, Deus, quand il appelle, quando il chama, appelle. c'est ça. Même ton propre fils, Mesmo o teu próprio filho, Dieu peut l'appeler au ministère. Deus pode chamar no Tu ne peux ministério. pas le nier. Você não pode Parce que negar. toi, tu as cru il y a longtemps, Porque você quer muito tu l'as mis au monde. Tu colocaste no Il mundo, te dit, papa, j'ai le ministère. te fala, pai, teu ministério. Ah, bah, puis c'est ton yo qui mine. Nós já ouvimos muito longe. Les dons, c'est Dieu lui-même. O dom é Deus ele mesmo. Enlève ces habitudes. Tiram esses hábitos sujos. Et il savait Eles sabiam que c'était apôtre après, était les dons de Dieu pour eux. Eles sabiam que aquele apóstolo era o dom de Deus para eles. Il ne leur a jamais serré la main
en disant Nunca lhe apertamos a mão que dizendo Dieu vous bénisse. que Deus está Faisait abençoando. sortir des gens Fazer pessoas du bâtiment do edifício. et entendait dans la rue, Que esperam enfin na rua, que a fim que même l'ombre de Pierre mesmo a sombra puisse de se Pedro passer sur eux possa passar sobre et qu'ils eles soient guéris. e que sejam curados. Et c'est vrai. E é verdade. Pourquoi? Por quê? C'est parce que É porque ils savaient que sabiam que Pierre Pedro était le don de guérison foi o dom da cura envoyé au peuple de Dieu. enviado ao povo de Deus. Ce n'est Amém. que le peuple de Dieu É somente o povo qui de peut Deus voir le don de Dieu dans l'homme. que pode ver o dom de Deus no homem. Amém. Alors, Então, j'aimerais vous poser une question. eu gostaria de vos colocar uma pergunta. Est-ce que Pierre qui accomplissait les miracles, les guérisons? Será que é Pedro que cumpria a cura? C'est une question que le prophète vient de vous poser. É uma questão colocada pelo profeta. Est-ce que Será que c'est Pierre é Pedro qui faisait 4 que Efésios qui 4 accomplissait des miracles? que cumpria milagres, Malgré qu'il était les dons pour ce peuple-là. apesar que foi dom para Mais aquele les povo. dons étaient enveloppés en Pierre. Mas o dom estava velado em Le Pedro. donateur, c'est le Seigneur Jésus-Christ. O doador é o Senhor Jesus. Mes bien-aimés frères, Amados irmãos, suivez. sigam. La parole A palavra nous dit ceci. nos diz assim, Romains 14. Romanos 14. Je vais me limiter ici. Eu vou parar por aqui. Qu'est-ce que la parole a dit? O que disse a palavra? Romains 14 et 4. Romanos 14, 4. Suivez bien. Sigam bem. Romains 14 et 4. Je suis patient. Prenez vos Bibles. Então eu vou escrever. Bon, comme un cahier, tracé. Escreve, hein? Je suis dans ma maison, je suis patient. Frère Zoé, où ta Bible? Toi, c'est Tá pas la vidéo, hein? Você não ouviu, né? Não tem Vous Bíblia. êtes là? Estás aí? Alors applaudissons quand même pour notre Dieu. Vamos para o Deus. Romains 4, 14 et 4. Romanos 14, 4. Écoutez la Sainte Bible dit. Ouçam. Diz assim. Qui es-tu? Quem és tu? Toi qui juges un serviteur d'autrui. Quem julga o servo Il alheio? me dit, es-tu? Quem és tu? Fanfaron. Quem é Orgulhoso. orgulhoso? Qui es-tu? Quem és tu? Toi qui juges Você quem julga les serviteurs d'autrui. o servo alheio? S'il se tient debout, Você coloca de pé ou il tombe. ou você cai? C'est le regard de son maître. Você olha o seu mestre. Mais, Mas s'il se tient debout, coloca-se de pé car le Seigneur a pourvu de la fermer. porque poderoso é o Deus que para o Mon cher frère, caríssimos qui irmãos. es-tu? Quem és tu? Toi qui juges les serviteurs Você d'autrui. que julga o servo alheio. S'il tient debout Se ele está de pé et qu'il tombe, e que cai, cela regarde le maître. aquilo diz respeito ao mestre. Prenez Proverbe 24. Tomam Provérbios 24. Toi qui juges les serviteurs de Dieu, Você que julga o servo de Deus, es-tu digne? és tu digno? L'Éternel te pose la question. O Senhor te coloca a pergunta. Qui es-tu? Quem és tu? Fanfaron, Que fala muito, orgueilleux, orgulhoso, hautain. autossuficiente. Qui es-tu? Quem és tu? Devant Dieu. Diante de Deus. Proverbe 24. Provérbios 24. Merci Jésus pour ce message. Obrigado, Jesus, pela mensagem. Amen. Proverbe 24. Provérbios 24. J'ai dit même au pasteur, reste d'abord, je vais encore réchauffer moi-même mon église. Não disse para nós ficar na boa que semana. Je reviens, la force est revenue. A força já veio. Proverbe 24 à 15 à 16. Provérbios 24, 15 a 16. N'étends pas la méchamment d'embûche Não espie a habitação do justo. à la demeure du juste. A habitação do justo. Cet homme ici,
Même avec ses péchés, com os seus pecados il aqui, est juste devant Dieu. é justo diante de Deus. Amen. N'étant pas des méchamment, des embûches, des pièges Não à expie, la demeure du juste. não expie a habitação do justo, Il y a o des gens qui ímpio, payent même l'argent pour nem faire tomber les ações serviteurs. a câmera. Il met la piège, il met les caméras. Coloca aí a câmera. A câmera. N'étant pas méchamment des embûches à la demeure du juste. Não expie a habitação do justo, o ímpio, nem ações a sua Ne câmera. dévastez pas le lieu où il repose. Não destrua o local que ele descansa. Mon ami, dévaster c'est quoi? Détruire. Détruire. Donc, avec ta méchanceté. Com tua mão boa, Assume-moi, je m'en peux pédailler. tá aí a relaxar, Tu détruis. você faz esmagar. Aujourd'hui, tu es quelqu'un, ce n'est pas avec les couteaux. Irmão, Mara fala que você hoje se és alguém, não é com Quand espada. vous parlez du mal de quelqu'un, Quando você fala mal de alguém, vous tuez son influence. você está matando a sua Or, influência. l'influence, on ne l'achète pas. Por enquanto que a influência não se compra. Écoutez, Ouçam, 16. 16. Car Por quê? cette fois les justes tombent, 7 vezes cai o justo ils se relèvent. e se levanta. Mais les méchants Mas o ímpio sont précipités precipitaram-se dans le malheur. na infelicidade. Les justes tombent cette fois. O justo cai 7 vezes Ils se relèvent. e se levanta. Toi, tu critiques. Você ali está ali a Moi, là, le pasteur a falar. quoi il y a au message. O pastor caiu, você deixa a mensagem. Não, você não entendeu as coisas. Dans ce message. Você não entendeu porque você viu na Je mensagem. n'avais pas compris. Você não Tu entendeu as nada. compris. Se você entendesse, On ne vient pas ici não se vem aqui à cause d'un tel, por causa do fulano. mais je viens ici Eu venho à aqui cause de mon âme. por causa da minha Mais alma. si tu n'es pas satisfait, Mas não está il y a satisfeito. une manière dont on sort dans une église. Há uma maneira que você sai numa Nous igreja. arriverons. Vamos chegar ali. Psaume 37. Salmos 37. Gloire à Dieu. Glória a Deus. Je vais lire la Bible. Vamos ler a Bíblia e o profeta. Moi, quand vous m'appelez à 1h du matin, le samedi, je suis là. Mas você me diga sábado, eu estou À sabendo. moins que je sois distrait, mais je suis là. Pourquoi? Amen. Je fais ça. Amém, tudo está aí. Ok, Psaume 37, 22. 37 e 22. Nous allons nous limiter ici. Vamos parar um pouquinho. Car Por quê? ceux que bénit l'Éternel Aqueles que ele abençoa, possèdent les pays. herdarão a terra. Ceux qui maudits sont retranchés. Aqueles que foram por ele amaldiçoados, Est-ce que vous vous souvenez? Amen. desarrezados. Ceux qui maudits Sont retranchés. sont retranchés. Os que amaldiçoam são tirados. L'Éternel a fermé les pas des hommes. O Senhor, porque o Senhor afirma os passos dos homens. Il prend plaisir à ses voies. Ele tem prazer no seu caminho. S'il tombe, Se cair, il n'est pas terrassé, não ficará prostrado, car l'Éternel lui prend la main. pois o Senhor o sustenta com suas mãos. S'il tombe, Se il cair, n'est pas terrassé, nós estamos no chão. qui lui prend la main, Quem toma as mãos c'est l'Éternel. é o Senhor. J'étais jeune, Eu fui jovem, j'ai vieilli, mas agora eu envelheci. et jamais point vu de juste abandonné, E nunca vi justo abandonado. ni sa postérité mendier à son pain. Nem a sua posteridade mendigando. Toujours, Sempre. il est compatissant Ele é compassivo. et il est prêt Está pronto. à sa postérité et il bénit. E a sua posteridade ele abençoa. Détourne-toi du mal. Vira-te do mal. Mon frère, détourne-toi du mal. Não vira do mal. Fais le bien Faça o bem. et possède à jamais ta demeure. E possua para todo sempre a tua moradia. Car l'Éternel aime la justice.
Porque o Senhor ama o juízo. Et il n'abandonne pas ses fidèles. E não desampara os seus Ils sont santos. toujours sous ses gardes. Eles são preservados. Mais Tá certo? la Mas postérité des méchants a descendência dos ímpios est quoi? será Retranchée. desarraigada. Les justes possèdent les pays. Os justos possuem o país S'ils demeurent à jamais. e habitarão nela para sempre. La bouche des justes annonce la sagesse. A boca do justo anuncia Et sa langue proclame la justice. a sua boca fala de La loi de son Dieu est dans son cœur. e no seu coração. Ce pas ne chancelle point. Os seus passos são reservados. Les méchants O ímpio, épient la justice. o justo Et ils cherchent à les faire mourir. e busca matá-lo. L'Éternel O Senhor ne laisse pas entrer ses mains não deixará em suas mãos et ne condamne pas quand il est en jugement. e condenará quanto for julgado. Espérez en l'Éternel, Espera no Senhor, garde sa voie guarda o seu et il te caminho lèvera pour que tu possèdes le pays. e te exaltará para que herdares a terra. Tu verras Tu verás les méchants quando os ímpios retranchés. forem desarraigados. Mon frère, Meus irmãos, pour que tu gagnes le pays, para você ganhar o país, réserve de la tâche. preserva a tua maneira de falar. Préserve-toi de parler mal aux autres. Preserva-te de abrir a boca para falar mal dos outros. Tu verras Você vai ver les méchants o mal retranchés. é ser desarraigado. Quand on dit retranché, Quando se fala de ser desarraigado, ils étaient avec, ele estava consigo, peut-être avec vous, talvez convosco, marcher avec vous, caminhando convosco, et être enlevé, e ser tirado, enlevé dans le groupe. tirado do grupo. J'ai vu les méchants dans toute sa puissance. Eu vi os maus em todo o seu poder. Ils s'attendaient comme un arbre verdoyant. Desesperado como uma árvore Il vermelha. est passé. Ele J'ai vu les méchants Eu vi o ímpio, qui sont grandis comme un arbre. que cresceram como árvore. Mais écoutez, Mas olha, il l'a passé. ele passou Et voici, e ele il n'est plus. não está mais ali. Je le cherche. Eu o busco, J'ai trouvé Dieu. não lhe acho. Tu ne vas pas trouver les méchants. Você nunca vai achar o mal. Observe. Observe, Celui qui est intègre. o homem sincero Et regardez. e considera Celui qui est droit. o que é reto. Car il y a une postérité pour l'homme de paix. Porque Amém. disse Amém. que o futuro desse homem será em paz, de paz. Mais Mas les rebelles o rebelde sont tous anéantis. são todos apagados. La postérité des méchants A posteridade do est homem, retranchée. o mal é tirado. Les saluts de juste A salvação do justo viennent de l'Éternel. vem de Deus. Il leur prosterne, il leur protège. Il est leur protecteur Ele é sua fortaleza au temps de détresse. no tempo de angústia. Je reprends. Eu repito. Les saluts des justes Mas a salvação dos justos viennent de l'Éternel. vem do Senhor. Il est leur protecteur Ele é a sua fortaleza au temps de détresse. no tempo de angústia. Ôtez les méchants. Tira os maus. Ne sois pas parmi les méchants qui détruisent les hommes de Dieu. Não seja entre os que destruem os servos de Deus. Sois parmi ceux qui sont sages. Estejam aos que estão sábios. Quand tu vas, on est en train de critiquer un serviteur de Dieu. Quando você vê que tem o servo de Deus, Tu ne connais pas comment il est dans la main de Dieu. você não sabe como é que ele está na mão de Deus. Ferme ta bouche. É melhor você se calar. Ferme même ton téléphone. Cala até teu telefone. Enlève tes messages qu'on va t'envoyer. Tira a mensagem que vão te enviar. Garde ton atmosphère. Guarda a tua atmosfera. Tu ne sais pas qui il est Você não sabe quem dans la ele main de é Dieu. nas mãos de Deus. Aujourd'hui, Para hoje, ne sois pas parmi les méchants. não esteja no meio dos maus. Sois sage. Seja sábio. Que le Seigneur notre Dieu Que o Senhor nosso Deus vous bénisse. vos abençoe.